ang 10 may mong 1 peso. Okay daw, be. Be, padol, dere. Be. Kyler, baby. Oo. Oh. Na. Ano pa na? Pila mo na? 1 pesos. 1 peso. Be? 1 peso. Gay na, Disney. Ah. Very good kay si Kuya eh. Iwan ako nag-zero. Iwan ako zero. Ah, sige, mag 0. 10. Ah. Sige. Magic. Magic. Masa magkikuot yan? Magic! Kyler! Be? Pila naman na? 10. 10 na. Nahiwa na pong 10 ang piso. Be? Ano nga be? 10 peso.